El bruxismo es una afección que es muy frecuente y que consiste en la contracción involuntaria de la musculatura masticadora que produce distintos síntomas, como es ruido de rechinar de dientes, dolor a nivel de la articulación temporomandibular o incluso cefalea. Tiene un tratamiento muy sencillo a base de infiltración de sustancias neuromoduladoras a este nivel que relajan la musculatura sin interferir con la masticación y reducen la sintomatología de manera muy eficaz.